faut vivre. Ouais. Je pleurais hier et j'en voulais mourir. Frère, étais-je assez bête? Hein? J'aime mieux être ivre. Et tout de suite, il vaut tenir que courir. Verse-moi du vin vieux. Beaucoup. Frère, il faut vivre. Verse. J'ai le gosier meurtri par les sanglots. J'ai la luette sèche et j'ai la langue grêche. Verse. Verse du vin. Encore. Et que ces flots, au ruisseau de mon cou, chantent leurs chansons fraîches. Et fais-nous apporter des viandes, du jambon, rose comme une joue en fleur de miss anglaise, et du rose beef saignant. Frère, le sang est bon, et nous boutonnons nos gilets tout à notre aise. Le saucisson non plus, frère, n'est pas mauvais. Ça les prend à boire. Ouais, qu'on nous l'amène dans le tronc avec la ripaille. Je vais enterrer son armée au creux de ma bedaine. Frère, veux-tu dormir sur ce bon matelas? Jusqu'alors le ciel est bleu comme du soufre qui flambe. Nous ferons un long somme étant là. Nous ne reverrons point qu'en rêvant on souffre. Et demain, au réveil, nous serons frais et gais. Nous aurons ce beau teint fleuri que l'on révère. Nous chanterons. Et quand nous serons fatigués, nous recommencerons à vider notre verre. Et nous irons ici demain, après-demain, toujours. Si quelqu'un dit que l'on se déshonore à ce jeu, nous ferons, en détenant la main, au nez de sa vertu ronfler un rose sonore. L'honneur, c'est de bien vivre et d'être très heureux. Ventre libre, pieds chauds, cœur vide et tête froide, au diable les prêcheurs rigides, prennent pour eux. C'est l'affaire d'un mort de se montrer si roide. Nous sommes vivants, et très vivants, morbleu. Nous trouvons le vin bon, les femmes bien faites, et nous ne voulons pas mettre un crêpe au ciel bleu, qui pensait qu'il y a des lendemains aux fêtes. Quel lendemain, d'ailleurs? La mort n'en est pas un. Ce n'est pas un coucher qui promet une aurore. C'est le retour d'un peu de rien au tout commun. Sous un aspect nouveau, c'est de la vie encore. Mais voilà. Quelle vie! Est-ce ma vie à moi? Non. Quand je serai mort, j'aurai fini ma vie. Tu ris? Tu me crois sous, n'est-ce pas? Et pourquoi? Ma phrase à la palisse aurait pu faire envie. Soit, mais sur la palisse était un incompris. On a dit un grand mot en disant qu'un quart d'heure avant sa mort, tu sais le reste. Il a son prix. Il dit qu'il fait bon vivre avant que l'on ne meure. Donc, frère, encore un coup, mangeons, buvons, baisons, vivons, plein d'une faim de vivre inassouvie. Et quand la mort clora nos mâchoires, faisons du hoquet de la mort un salut à la vie.